tere tulemast vaatama Digitarge saadet. Ja täna on meil külas Riho Samsungist ja temaga räägime siis uutest S10 telefonidest. Tere, Riho! Tervist! Valgusta meid siis, mis Samsung seekord uut on pakkumas? Meil on siis tegelikult olemas seekord tippmudeliseeriast lausa kolm mudelit. Et on selline kõige suurem S10 Plus, siis on tiba väiksem S10 ja siis on veel väiksem S10e nii-öelda. Ehk siis seekord mitte kahes suuruses, nagu ta traditsiooniliselt on olnud, vaid kolmes suuruses. Võib-olla kõige suurem vahe ongi see, et ekraani suurused on neil erinevad ja kõigil mudelitel on siis ekraanid tegelikult servast servani. Ja võib-olla sa näed ka, et siin ekraani üleosas siis on kaamera nii-öelda ekraani sisse lausa puuritud, et see on võib-olla selline kõige suurem disaini uuendus ja see hakkab kohe ka nagu väga hästi silma. Kas ütlesid, et see ekraan on seekord palju suurem, et kas oskad ka öelda nii-öelda numbrite keeles, et kui palju on seal pikslitihedus ja mis need mõõdud neil erinevatel mudelitel siis konkreetselt on? Tegelikult võib-olla ainus number, millest võikski rääkida, on see sama ekraani suurus, et see kõige suurem on siis 6,4 tolli, läheb järjest väiksemaks 6,1 tolli ja 5,8 tolli. Aga kõik ekraanid on piisavalt suured ja piisavalt head, et nautida näiteks seriaale, videosid, filme. Ja mis on võib-olla erilist, ongi see, et see on nüüd Dynamic AMOLED ekraan, et kui enne oli meil Super AMOLED, mis tähendab seda, et sellel on tegelikult 36% rohkem värve, annab sul siis parema filmi elamuse ja see ekraan on ka eredam. Ja hästi oluline on tegelikult ka see, et inimesed vaatavad võib-olla õhtul pimedas voodis diivanil mingit seriaali ja siis on teatavast selline asi nagu sinine valgus, mis hoiab meid ärkvel. Kui muidu on telefonide puhul sinise valguse filter, mis teatavasti muudab ekraani natuke kollakaks ja tegelikult rikub ära need värvid, aga see on tegelikult sinu silmadele hea, siis Samsung on seekord seda sinist valgust ka tavavärvide korral kuni 42% väiksemaks teinud, et sa saad õhtu pimeduses vaadata rahulikult oma lemmikseriaali, nii et sa ei pea muretsema siis sellepärast, et sa pärast magama ei jää. Et see on võib-olla selle ekraani puhul siis üks vaatab kõige olulisemaid asju. Ja lisaks HDR10 Plus, mis annab siis suurema detailsuse, toob varjudest asjad välja ja kui seda sisu juba täna liigub, siis YouTube ja Amazon Prime kaudu esialgu siis seda vaadata saab. Ma ise korra sattusin nii-öelda võrdlema seda S10 Plussi koos Samsungi eelmise Note 9-ga. Ja kohe jäi silma see, et kuigi neil nagu tolli poolest on ekraanid samasuured, siis S10 Plus nagu telefonina oli palju väiksem. Et see annab palju juurde, kui see ekraan sinna servadesse venitada. Käepärasuse poole pealt on kindlasti ekraani rohkem käes mugavam. Seda on ta nõhem, ta on kergem. Aga ma panin tähele ka, et selle S10 Plusil on ees erinevalt testest siis lausa kaks kaamerat. Jah, et kaameratest siis rääkides, et kõigepealt ongi võrreldes teiste mudelitega siis suurim vahe. See, et ekraanis siis S10 Plusil on kenasti kaks kaamerat ja S10-l üks kaamera. Ja vahe on lihtsalt selles, et selle kahe kaamera abil saad teha selliseid selfisid, mis on parema kvaliteediga niimoodi, et sul on taustudune ja ise oled siis selge, ehk siis sellises portreerisiimis. Ja etteruttavalt võin öelda, et ka tagaküljel on mõned erinevused, et kui S10 Plusil ja S10-l on taga kolm kaamerat, siis S10e-l on kaks kaamerat. Ja mis on vahe, on see, et suurematel versioonidel on olemas ka telefotoobjektiiv. Et väiksemal siis need ülejäänud kaks kaamerat on lainurk ja tavaline. Ja hästi eriline tegelikult selle poole pealt ongi kindlasti see lainurk. Ja see lainurk tegelikult võtab 123 graadi praktiliselt terve ruumi peale, et mitte midagi ei jää selle kaamera eest varjatuks, et reisipildid, ma ei tea, Raekoja platsil kuskil kõik kirikud asjad peale saada, pluss veel inimesed, et see on nagu ideaalne. Lisaks selle kaamera tarkvara kohta ütleks seda, et kui tavaliselt on sul vaja peegelkaameraga teadmised teha head pilti, siis tegelikult see kaamera teeb selle sinu eest. Ta on õppinud selgeks 200 miljonit pilti masinõppe teel, mis tähendab, et ta teab, milline seen on hea, milline mitte nii hea. Ja kui sa pildistad, siis ta soovitab sulle, kuhu oma kaamera näiteks suunata, sätib värvid asjad kõik õigeks, valgustus õigeks ja teeb siis ideaalse pildi. Ja videohuvilistele siin sees on nüüd profiklassi stabilisaator, et kui sa oma telefoniga filmid ja üldiselt see video muidu tuli selline kõndides näiteks suhteliselt värisev, siis täna ta tuleb nii sujuv, et
ütleme nii, et kui sa ei teaks, siis sa arvaks, et see on tehtud mingisuguse nii-öelda käsistabilisaatoriga, mida poes mitmesaja euro eest müüakse, eks ole. Et tõsiselt sujuvad videod ja ma usun, et see on üks asi, mis selle kaamera juures on võib-olla kõige erilisem. Aga kui me ekraani juurde tagasi tuleme, siis kindlasti tahad sa ju näidata seda uut ekraani sisse peidetud sõrmele lugejat. Ma näen, et sul on kodutöö tehtud, et tegelikult jah, meil on nüüd ekraani sees see sõrmele lugeja, mis teete eriliseks on see, et on tegelikult ultraheli sõrmele lugeja, mis valguse baasil töötavatest on natukene teissugusem. Ta siis skännib su sõrme 3D pildina, mis muudab ta turvalisemaks ja mis muudab ta ka kiiremaks ja tegelikult erinevates oludes töötavateks. Et ma panen lihtsalt näppu siia kenasti ekraani peale ja ta tuleb juba lahti, eks ole. Ja tegelikult see käib kähku ja see käib isegi siis, kui su näpp on mingil põhjusel natukene niiske, näiteks, ma ei tea, talvel saanud lumega kokku või vihmaga, eks ole, ekraani peal on mõni tilk, et läbi veel ta siis kenasti töötab, et sa ei pea kuskile pükstesse käsi enne siis kuivaks tegema, et see on väga eriline. Võibolla räägid sellest laadimisest ka. Ja laadimise poole pealt ja aku on üldse inimestel väga oluline, et sa tahad oma telefoniga saada hakkama ju hommikust õhtuni, eks ole. Ja üks asi, mis Samsung ka pakub, on ju ilusad nutikellad. Ja selle nutikellaga nüüd see asi, et sul on vaja eraldi laadija, et selleks, et kui sa lähed kuskile kasvõi äri reisile, siis okei, see kell peab sul 4-5 päeva vastu, aga kui sa oled unustanud eelnevalt enne seda reisi ära laadida, sellised asjad ei pea lihtsalt meeles seisma, siis sa oled hädas, kui sul laadijat pole. Ja täna tegelikult on võimalus see, et sellel telefonil on olemas siis nii-öelda wireless power share, et lülitad lihtsalt omal selle siia sisse, paned telefoni laua peale ja paned näiteks siia teise telefoni peale. Et hakkab siis kohe laadima. Või siis ka kella. Või siis ka meie uued juhtmevabad kõrvaklapid karbiga. Ja töötab see asi ka nii, et kui sul siis pole kahte laadijat kaasas, telefoni laadija paned seina, telefoni paned laadima ja paned sinna teise seadme peale, mis toetab sama standardit ja laed tegelikult kahte seadet korraga. Ehk siis kellalaadja võib rahulikult jääda sul koju magamistuppe, kus tema koht on. Ja ma saan aru, et tegemist on siis QI standardiga, et see on universaalne. Ja QI standard töötavad ka kõik telefonid, seadmed, mis seda QI standardit toetavad, et selles mõttes ei pea olema Samsungi seade ainult. Aga nüüd, kui suured need telefonid enda akud on või kaua nad võiksid vastu pidada? Kõige suuremal on 4100 mAh, siis keskmisel on 3400, kõige väiksem on 3100, aga mis ma akku kohta võin öelda on see, et täna on siin sees meie assistent Bixby, mis on arenenud selles mõttes, et tal on nüüd Bixby rutiinide süsteem. Mida see süsteem teeb on see, et ta õpib kõigepealt seda, mida sina oma telefoniga teed, mis asukohas ja hakkab sulle soovitama nii-öelda rutiine, et ta võiks mingid asjad sinu eest automaatselt teha. Näiteks kui sa lähed koju, ja paned telefoni laadima, ainult siis ta lülitab sisse automaatse sünkroniseerimise. Mis tähendab seda, et muul ajal sa siis oma akut tegelikult säästad, eks ole. Samamoodi lähed näiteks tööle, pannakse telefon automaatselt hääletu peale. Enne õpib ja siis sa saad siis aksepteerida, kas see asi sobib sulle või mitte. Kui sa ei viitsi oodata seda, sa saad ka ise seda telefoni tegelikult paari näpuliigutusega programmeerida nii, et ta teeb asju sinu eest. Ehk siis see mõjub samuti akku kestusele hästi. Ja lisaks siis operatsioonisüsteemi nii-öelda must režiim, mis siis AMOLED ekraani puhul samamoodi säästab akut, kuna pikslid, mis ei ole valgustatud, ei kuluta ka energiat. Aga ma saan aru, et see nii-öelda nutikus seal sees siis nii-öelda kohe ei käivitu aktiivselt, vaid taustal jälgib esimesed päevad või nädalad kasutaja siis harjumusi. Ja kellele ei meeldi, võib välja lülitada, aga soovitan proovida, et see kindlasti teeb elu mõnevõrra mugavamaks, et näiteks kui sa paned kõrvaklapid telefonile külge siia pessa, siis automaatselt näiteks avatakse Spotify või YouTube, miks mitte. Okei, ja kõrvaklapilauk, ma saan aru, on siis olemas? On olemas endiselt, jah, et saad oma lemmik kõrvaklappe kasutada. Okei, ja tarkvarast sa mõnesõnaga rääksid, et Samsung teadupärast kasutab Androidi, et Androidi versioonist on siis eeldatavasti kõige uuem sinna. Jaa, siin on see kõige uuem Androidi versioon ja tegelikult Samsungi juures on oluline see, et seda turvab Samsung Knox platform, mis annab siis kaks asja. Üks asi see, et turvalisse kausta saad panna kõik failid, mida sa tahad, et oleks kogu aeg krüpteeritud ja turvaliselt. Ja teine asi, et see platform skännib kogu aeg telefoni siis operatsioonisüsteemi tuuma
mis tagab selle, et igasugused pahad rakendused või kas või häkkerid ei saa ligi su telefoni olulistele osadele, kaamera, mikrofon, kõnelogid, mingid sellised asjad. Et see on turvaline telefon. Aga aitäh sulle, Riho, tulemast ja järgmine digitarge saade on eetris juba nädala pärast.